Mae'n rysait hawdd iawn. Y cwbl sydd angen arnoch chi yw Bara Brith, hufen, banana a caramel allwch chi brynu o'r siop. Os ydych chi moyn gwneud rhywbeth bach gloi pan mae'ch ffrind yn dod draw, mae'r rysait mae'n un perffaith. Y gyd dwi wedi wneud yw torri 3 darn Bara Brith, a dwi'n defnyddio sgwaryn bach fan hyn i gadw'r siap. Dwi'n siŵr fydd rhywun yn bwyta'r offcuts. Mae fe'n rysait bach neis i ddefnyddio lan unrhyw Bara Briths ydych chi ar ôl. Os ydych chi'n gweld bod e'n dechrau mewn chydig bach yn sych, mi fydd y caramel a'r bananas ar benne yn helpu iddo fe i barhau i fywyd e'n hirach. Dwi'n mynd defnyddio'r torro'r sgwar i gadw siap y caramel pan dwi'n rhoi'n arno. Mae'r caramel yma'n melys iawn, felly dim ond chydig bach sydd angen. Be dwi'n wneud, roi'r caramel ar pob un ac yn rhoi fe yn yr oergell. Dim ond am ryw 20 munud, jyst iddo fe setio chydig, cyn i mi roi'r bananas arno. Fi'n credu bys hwn yn neis, canol prynhawn os ydych chi cwpl o ffrindiau draw. Maen nhw moyn cael paned o goffi neis, a jyst rhywbeth bach melys. Dwi'n am roi'r ein ar y plat yn barod i weini. Ar ôl rhoi haen o garamel ar y Bara Brith, rhowch nhw yn yr oergell am ryw hanner awr. Mi wneith hyn helpu i galedu'r caramel. Unwaith maen nhw mas o'r oergell, torrwch banana mewn i slices bach neis a'i gosod ar wyneb y caramel. Nesa, chwipio chydig o hufen gyda tamed o sugar icing mewn powlen a'i beipio ar ben y banana. I orffen, dwi'n hoffi gratio chydig bach o siocled ar top. Mwynhewch!